Zaj dab neeg no mas yuav hais rau cov uas nav kij las nyiam nyiam ncaws npas na, mas yog hais rau cov tub ncaws npas, ncaws pob npas pob roj hmab na. Lus Hmoob yog pob roj hmab, lus Nplog yog npas no yom, ces hais rau cov tub ncaws pob roj hmab na. Thaum ub ces nyaj muaj ib tug, ib niam txiv ces yug tau ib tug tub ces hu Lam Thoo no yom. Ces tso mus kawm ntawv deb deb puag nram nroog lawm, ces ho mus txog nrad ces ho mus kawm ntawv ces mus ncaws npas ces nyav tso nyav ib tug tub tuaj kawm ntawv nrog ua ke, teb chaws ob tug ces ua phooj ywg ces ncaws npas ua ke ces tus nyav nws mas hu Nyav Kas Xam no yom, ho Lam Thoo no ces hu Lam Thoo no ces ob tug ncaws ncaws npas ua ke ces ncaws npas rau ub rau no, ncaws npas zoo zoo ces ua phooj ywg zoo zoo lawm ces ob tug txawm sib tham tias, Wb ua phooj ywg zoo tag npaum no, niaj hnub ncaws npas ua ke zoo rau no xwb ces sib hlub dhau ces wb hau ntshav tes lauj no ces txawm muab koob los hno ntiv tes ces nkawd ob leeg hau ntshav tes, koj hau kuv li kuv koj li tas no yom. Ces rov qab hau ntshav tes tag ces ncaws npas rau ub rau no ces rov qab los tsev, phav lab ces rov qab los tsev txog lub caij uas phav kawm ntawv tag phav ces rov qab los tsev ces los txog tsev ces Lam Thoo txawm qhia Lam Thoo txiv tias, Txiv, puas ncaws npas nrog tus phooj ywg Nyav Kas Xam ua mus hau ntshav tes ke ces Lam Thoo txiv cem cem Lam Thoo lauj. Ho Nyav Kas Xam mus txog tsev, Nyav Kas Xam qhia Nyav Kas Xam txiv ces Nyav Kas Xam txiv cem cem Nyav Kas Xam thiab lauj. Ces npaj no ces Nyav Kas Xam txiv yuav kom Nyav Kas Xam tsis tuaj muab Lam Thoo noj xwb no ces Lam Thoo paub lauj. Ces Lam Thoo txawm hais tias hnub no paub tias hnub no ces Nyav Kas Xam yuav tuaj no ces Lam Thoo txawm hais Lam Thoo txiv tias, Txiv, hnub no yog muaj neeg tuaj no ces koj muag tus nees nam nkuaj no ces koj nug peb tus nees nam nkuaj no ces koj muag tus nees xwb koj txhob muag Vwm Txeeg na. Ua li ntawd mas ces Nyav Kas Xam txawm txia kiag ua ib tug txiv nees nyob nram lub nkuaj ces Lam Thoo txawm txia kiag ua ib tug txiv nees nyob nram lub nkuaj ces Nyav Kas Xam tuaj txog ntua Nyav Kas Xam tseem hais Nyav Kas Xam txiv tias, hais Lam Thoo txiv tias, Muab koj tus nees no rau kuv. Muag no mas, muag tab sis mas Hwm Txeeg kuv tsis muag na. Muag tsiaj es tsis muag txeeg es yuav ua cas, cav lawv mus no. Sib cav sib cav sib cav sib cav ces Lam Thoo txiv cav tsis yeej Nyav Kas Xam ces muab kiag Hwm Txeeg rau Nyav Kas Xam ces Nyav Kas Xam nqa mus looj kiag tus txiv nees nkauj tso plhuav tawm plaws ces muab Lam Thoo caij kiag, Nyav Kas Xam muab Lam Thoo caij kiag ces nplawm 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 Lam Thoo dhia ib tav su ces Lam Thoo zog tag nrho Lam Thoo ntog kiag ces Nyav Kas Xam muab Lam Thoo noj kiag, noj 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 tag nrho ces nqhis dej dhau ces pais haus dej no ua cas tshuav ib ntsis nqaij daig tom hniav puas ces nqhis dej no mus dig dig ntsis nqaij no poob nthav dej ces cas ua kiag tus ntses khiav lawm ces Lam Thoo txia kiag ua tus ntses khiav lawm ces Nyav Kas Xam txia kiag ua tus ntsuab caum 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 yuav laib tiag tiag Nyav Kas Xam, Lam Thoo tawm plaws tim ntug ua kiag tus kauv khiav lawm. Ces Nyav Kas Xam txia kiag tus hmab caum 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 yuav laib tiag tiag. Ces Lam Thoo txia kiag ua tus nas tsuag, ces Nyav Kas Xam txia kiag tus miv caum kiag caum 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 yuav laib ces Nyav Kas Xam nkag kiag qhov lub qhov nas tsuag ces Lam Thoo nkag kiag qhov nas tsuag ces Nyav Kas Xam ua kiag tus miv zov kiag lub qhov no zov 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 ces Lam Thoo txia kiag ua ib tug ntsaum liab ces Lam Thoo nkag kiag maj mam tawm kiag lub qhov tshwm ces txia kiag tus ntsaum liab ces tawm kiag los mus txog tsev ces tsis tau li, Nyav Kas Xam zov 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 tsis laib ces Nyav Kas Xam pais tsev ces tag kis ces Lam Thoo txawm teb rau puag saum Yawm Saub ces pais qiv kiag Yawm Saub tus cwj muaj ib tag liab ib tag ntsuab ces muab tag ntsuab taw no ces ciam tag liab taw no ces tuag ces txawm Yawm Saub tias, Phas Nyas Eej, hais rau Phas Nyas Eej hais tias, Phas Nyas Eej, qiv koj tus cwj no mus rau nim no kuv tua Nyav Kas Xam seb. Phas Nyas Eej muab kiag rau Nyav Kas Xam, muab kiag rau Lam Thoo nqa kiag los lawm ces Nyav Kas Xam txawm teb mus txog ntua Nyav Kas Xam tias, Phas Nyas Eej los qiv koj tus cwj uas tag liab tag ntsuab rau kuv coj mus tua Lam Thoo seb. Koj tuaj lig zog Lam Thoo nyuam qhuav nqa kiag lawm. Nyab Kaj Xas chiv ceev ceev, Nyab Kaj Xas nqis kiag los mus txog no ces rov qab mus nrog Lis Thoo sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Lis Thoo thiab Nyab Kaj Xas no sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus, Lis Thoo muab kiag tog, koj los sab kuv los sab, Lis Thoo muab kiag tog liab taw kiag tuag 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 tuag. Ces nkawd ua ntshav tes, ces Lis Thoo los yuav tuag yuav tuag, Nyab Kaj Xas los yuav tuag yuav tuag, ces Lis Thoo yuav tuag yuav tuag yuav tuag nrog thiab tsis tau li. Ces Lis Thoo rov qab muab kiag tog ntsuab taw ciaj ciaj ciaj, Nyab Kaj Xas los ciaj tuaj, Lis Thoo rov qab ciaj tuaj. Ob tug rov qab sib ntaus sib ntaus sib tua sib tua sib tua sib tua sab no lawm, rov qab muab tog liab taw tuag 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 tuag. Nyab Kaj Xas los yuav tuag yuav tuag yuav tuag, Lis Thoo yuav tuag yuav tuag yuav tuag yuav tuag, tsis tau yuav tuag tiag tiag, rov qab muab tog ntsuab taw ciaj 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 ciaj. Nyab Kaj Xas los ciaj tuaj, Lis Thoo rov qab ciaj tuaj thiab, rov qab sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Lis Thoo rov qab muab tog liab taw tuag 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 tuag. Nyab Kaj Xas yuav tuag yuav tuag, Lis Thoo yuav tuag yuav tuag yuav tuag thiab tsis tau li os. Ces Nyab Kaj Xas, Lis Thoo rov qab muab kiag tog ntsuab taw ciaj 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 ciaj. Ces Nyab Kaj Xas rov qab ciaj tuaj, ces Lis Thoo rov qab ciaj tuaj thiab ces, tsaus ntuj ces Nyab Kaj Xas pais tsev, ces Lis Thoo rov qab muab, ya pais tsev ces Lis Thoo rov qab muab tus cwj xa mus rau Phab Nyas Eeb. Tsis tau lauj, ces sib tua tsis tau ces Phab Nyas Eeb, Nyab Kaj Xas thiab Paj Nwg saub tej saub, yuav ua li cas kuv thiaj tua tau Nyab Kaj Xas, yog kuv tua tsis Nyab Kaj Xas mas ntshe peb cov neeg no ntshe yuav raug Nyab Kaj Xas muab noj tag li, yuav ua li cas? Ces Nyab Kaj Xas, Lis Thoo thiaj tias, Nyab Saub thiaj qhia Lis Thoo tias koj yuav kom koj tua lawm Nyab Kaj Xas mas neb ua ntshav tes lawm, ces tua tsis tau li na, ces koj yuav tsum muab koj tus hluas nkauj ev nraum nraub qaum, ces nim no koj teb ntag rau koj tus hluas nkauj, teb ntag Nyab Kaj Xas tu nrho mas koj thiaj tua tsis tau na. Yog tias koj tua xwb ces koj teg ces Nyab Kaj Xas txuas nkaus xwb, ces koj tua tsis laib no mas koj tus hluas nkauj tua mas thiaj txuas tsis laib no ces. Tag kis ces Lis Thoo thiaj muab mus hu Lis Thoo tus hluas nkauj tuaj ces Lis Thoo thiaj muab Lis Thoo tus hluas nkauj ev ces Nyab Kaj Xas thiab Lis Thoo sib tua sib tua sib tua nto plaws ntuj ces Lis Thoo tus hluas nkauj thiaj teb ntag Nyab Kaj Xas caj dab tu nrho ces teb xyeeb poob tau lam rau puag nram twg roob ces Nyab Kaj Xas txuas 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 tsis tau ces Nyab Kaj Xas thiaj tuag ces Lis Thoo thiaj tua yeej Nyab Kaj Xas ces npaj no ces Nyab Kaj Xas thiaj tuag ces zaj dab neeg no ces thiaj li tag li no na.